Аллаху. Мел ду вай хьарам деза, да? Шаман деза. Аллах! И Делан элчан устаз, эвлаяаш реза хилла. Дела, и вешан бусулба кхотта ваьлла, кху дин тӀехь. ХӀокхузахь динан чекх хир болу ма дабар. О, Шайх Мухьаммадин пурба. Хьамзат, кхуза ван. Хьамзат, кхуза вуй? Во, во. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Дела шен дуьхьа кхузахь метта тӀера арадевлчхьана новкъа хьадогӀуш хенахь, яккхийчо яккхийчу Делан езарх хилла болу мел ял, хӀокхуза хьакхаччалц дола дина дина чехь ца гулло хилла болу мел ял. Ӏоллаллахь, Ӏуллаллахь ала, ког-куьг долахь, тӀера даьлча хьацарах, багара яьлча хьанах. Вовшийн бӀаьрхьаьвсина хьала тӀехь пайхамарна салават диллинехь, деш Къуръан аят. Делан пайхамар вешан устаз, эвлаяаш хьахбарх дагабахкарах, Дала ваьш белла хилла болу мел ял Дала лойла вай. Хьал Делан салам хилла цунна Дала халкъе бакъонца кхайкхо, элча вина вайтина Мухьаммад пайхамар, цуьнан хӀоттавелла вахьа вешан устазан Кишин Мубарак-Хьаьжин бен. Делан элчан доьзалш, цуьнан асхьабаш, Делан элчанна хьаьжин тӀера вахьа бохуш меттара шайхаш, устазаш, эвлаяаш. Хьажа Делан Кишин нана хедина церан вежарий, церан цӀийнан ахӀлун бен. Цул тӀаьхьа Делан элчанна вешан устаз Кишин Мубарак-Хьаьжин хала хуьлу, я дуьнен дитина эгӀар хӀуттуьйту дӀаяханчу, Делан дуьхьа хӀокху шайхе юкъахь кхокхийна сина а деана. Делан дуьхьа ИбрахӀимна а белла вай, Жумишина а белла, Шайхина а белла, Ӏумарна а белла вай, Омжандарера нанна а белла вай. Яра турпал хӀара Рамзан варас волуш, хӀокхеран цӀерга синош даш, баккхий кегий хир, эгӀар бахарш, эгӀар тӀалий синош, кхеран массеран дайшна, наношна, йижарна, вежарна, доьзална боллуш хӀокхеран эгӀар тӀалий синош массарна а белла. Царна тӀера сагӀа бина вайга доӀа весет бохуш, вай шайга доӀа весет дӀа а бохуш, вайх къесташ, эхарт хӀусаме дӀайоьхна вешан муъминийн муъминийн. Вешан массеран дайшна, наношна, йижарна, вежарна, доьзална боллуш вешан эгӀар тӀалий синош а белла. Йо, ДегӀастан шаьш гӀийла са а туьйсуш, мел кхайкхо вара шайна тӀаьхьа дӀа а хаьдда, оцу Сибрех вешан гӀийла бисина бусалба вежарна а, бусалба йижарна а белла. Вешан гӀазотийн ахӀлунашна а белла. Малхбале корера, малхбузе корера кхаччалц Делан элчанна а, вешан устаз Хьаьжина а бала хила лууш метте, дуьненна а, къематденна а и ши шапаӀат даза ца волчу метте бала кхачо а, Делан элчанна, устаз Хьаьжина а метте керда хила. Я Раббана, хӀай везан Дела, тхан эшнара метте хӀоттабай. Меттахь аьлларг къобал кхочушдийр ю бай, и мел оцу кхокхий дӀакхача. Цунна тӀера сагӀа йогӀу мел кхайкхинчу массо а синошка кхачаде. Хьан вазалла, сийлалла тӀехь Ӏазап дац, хьакъ хилларг велахь, и мел бахьана Ӏазап хьалавита. Хьалаваьлларг даржехь, диканехь, мулкехь сагӀа ваккха. Хьайгара къахетаме хьайн элчанера шапаӀате, устазера шовкъе, беркате, фазле, ниӀмате пайде хьо. Уьш кхоъ кхамеллан. Кхана дуьненахь, кхана къематдийнахь сийлахь элчан Мухьаммад пайхамар умматах дай тхоьга кхайча. Я Мухьаммад, амин. Амин. Ясин. Дай шайн вуй шо, аш. Абу Бакр. الحمد لله رب العالمين. Амин, я АллахӀ, амин, амин. Амин. Амин, амин. Амин, я АллахӀ, амин. Амин, я АллахӀ, амин. فاتحة. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة. على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة. وسلام على المرسلين والحمد لله رب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. السلام عليكم وعلى شيخ السلام، ما شاء الله. السلام عليكم. السلام، ما شاء الله. وعلينا وعليكم. وعلينا وعليكم سلام, Делера салам-маршалла хилда. Делан элчанна, вайн устазана, хьажийна, схьадаийтинчарна, схьадеанчарна, дӀаэцчарна, أجمعين, Мухьаммад массарна, хӀокхул тӀехь гулделлачохь, дӀасадаханчохь вайгара массаьрга ала там болчу меттехь. Салам-маршалла, доӀа-весет Дала ислахь дехар. Сайд Мухьаммад. Вистхуьлу дарий? Со вистхуьлу дарий? Ца хӀокхучунна хаийтархьама бара. ХӀокху Хьамзатал гергара стаг вац со, хӀокху Хьамзата шуна баркалла аьлла со. Амин алий, тӀаккха тӀаьхьа. Амин алий, амин. Алий, алий, хьо хьала алий. Хьамзат, со Хьамзат баттал, тхо чийса. Ахьа, аьлла со. Хьамзат. Ахьа, аьлла. Веший ша дерг маьрша дахий, Дала зерат къобал дой. Хаза дахка а дахий, ахьийги. Сих хан я, са хан йоцу хан ма яра. Абу-Бакр Хьамзат, ша дерг Абу-Бакр Хьамзат аьлла, машана дера еза хилча. Хьажа еза хилча. Аша ахьийги. Дахка а даьхкина, зуькар а, хӀинца хӀокху туркаша бохург а. Шайх Мухьаммад, ший Шайх Мухьаммад. Вайн ма хаьара сиххари, вахара кхаа де дийна, хьан барт хезехь ду хьо ойла. Тхо делкъалц Аргуне хьайна, цигара хьалдаьхьна, цигахь елларг тхо ойтарар ю. Оцу Айни Яхьъяс Сайд-Ӏали кӀентан Хьасайн йоӀ ю. ТӀаккха Теркал тӀехь елла цхьаъ яра вай тӀаккха Мажо Хьамид вари, цуьнан хӀусамнана, цуьнан йиснарг и елла дӀаелла лаьтташ. Тхо дан цига даха барт бина бара, тахана Ӏуьйранна. Сийсара тхо Лупера дӀадугӀуш хенахь. Юха иза а елла, юха цига даха делла, иштта цигара хьалдаьккхина дара. Тхо кӀадделла дара, шу иштта хьалха массарна тезеташ ду. Делахь а дика воккха дика. Хьо наха массарна. Алхьамдулиллах. ХӀара бусалба нах боцуш вайн йиш яц. Юха оцу аминца бохучун тӀе дуьйна ма дац, юха Рамзан ала, ала, олуш Деле, пайхамар вай устаз Ильяс веза. Дала диканца бекхам бойла, Дала могуш-маьрша дӀа а кхачадойла шу, схьа а кхачадойла шу. ТӀаккха вай иза аят хӀума доьшучу меттехь а цхьаверг озалуш хуьлу. Шу охьадахчий, шу шайн цӀахь. Тхо хьалдахчий, тхо тхешан цӀахь. Вай цхьаллиг цхьа разница хӀума дац шуна, хӀара шайн ош дӀалело. Дала диканца бекхам бойла. Дика гӀо декъа шу. Селхана кхаанхьа зударехь ду. ТӀомар иштта кхаанхьа ду. Тахана юха маьркӀажан юха зударехь хьо деза. ХӀара кхоалгӀа ду тахана а. Адам кӀадделла дара, эхь хета, къа хета. Делахь хьан зударш дӀадоладелчи, хӀокхуьнан шен долчо шен дас сацаричи, хӀокхуьнан даяс цош яц, Дала диканца бекхам бойла. И дӀадург боху. Аса ши дош ала дагардина. Тай хӀокху ера суна. Ера, ера. Йоккхал мер йолуш тӀе а веана, ша йоза а йоза, тӀе дуьйна, вай яхчу Ӏалаш дина, иштта гергарло тӀе кхаьчна, лелош дара тхо шуна. Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, устаз къобал веш, бусулба а йолуш, бусулба нах безаш, ша бусулба а йолуш. Ша шен Дала леба белла мотт хаза леба а гӀо. И хаза мерза лебеш, суна евза а гӀо. Иштта мерза, иштта дика йолуш, Делера, Дала декъера, Дала йоьду, Дала хиъна. Тхуна евза а вара иштта, Дела, ша вара. Церан, церан, вайх Дала шен къинхетам. Амин, амин. Амма веза хила волчу Дала шен къинхетамца бехк ма биллара. Воккхал Дела цара ца Ӏалош. Оцу веккха веза хила волчу Дала тахана. Иштта вай юьхьа дӀахьуьйтуш вайн хазонца Дала дашош долу дог даиман латтойла вайн. Вай бусулба нах ду-кх Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь кӀезиг-мезиг йолуш ледарлонаш йоцуш хир вац. Оцунна Дала гечдийр ду. Йохк тобано дӀакъевлур ду, къимел ду хилча, этта дӀадахийтар ду. Дала къинхетам бойла. Вайн устаз ала ма ала, ша ма вай баккхийчара вайна хьабуьйцуш хаза ма хезна. Бераш сакхт доцуш ваша ма лелаш. Сакхт доцуш аша ваша лела, ваша воцуш зударий ду. ХӀара чехка зударий дешна хӀун до аьлчи, вайн устазо аьлла, Махьмуда дийцар, Малхбас Адамас дийцар цо цул тӀаьхьа. Шайн къинош ахь бевллачул тӀаьхьа, уьш нехан чорпеш яа бохьанера бохуш, цӀахь бийшина Ӏаш болчу шайн йижарийн къинош хьохь цара аьлла. Делан элчан Ӏазапехь долу уммат хьалхадоккхуш, Делан элчан ялхой ду шу бераш, ша шу аьлла вай устазо. Дала царах девза дан ду. дега марша дагӀийла, Дала тешаш къобал дойла. Дала шен дашна элчан эвлаяъ дуьхьал. ХӀинца совцу маьркӀажа ламаза вахьа йоьлчахь ду вай, юьртахой. И Рамзан Руслан велла, ворхӀ деса чекхдолуш шен бакъ оршот дийнахь. Уьш гӀала вай даккха лууш бу. Ламаз хан 4 сахьт ду, московский 5 сахьт ду. И метте хӀокху маьждиг хьалха гуллур ду шуна вай. Оршот дийнахь диц ма ло. Вай тховса дӀакхайкхало, хӀинца а тӀатоьхна дӀайогӀу, эччу дан.